بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد رب استرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يبقى قولي ربي اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tujuan terakhir dan tujuan pokok daripada semua pelaksanaan amal ibadah ialah mengenal Tuhan yang sebenar-benarnya yang pada istilah tasawuf adalah dinamakan ma'rifat. Maka untuk mengetahui itu ilmu kerohanian, ilmu batin yang merupakan kunci ke arah Tuhan yang sebenar-benarnya Banyak pula yang menempuh dengan jalan zikir Yang senantiasa mengucapkan zikir Yang dinamakan mula zamatu Senantiasa mengingat Tuhan dalam keadaan mana Seseorang dapat melihat Tuhannya Dengan mata hatinya Ainul Basirah Yang demikian itu didasarkan atas pertanyaan Ali bin Abi Thalib kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manakah tarekat yang sedekat-dekatnya mencapai Tuhan kemudian dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak lain daripada zikir kepada Allah subhanahu wa taala tarekat-tarekat yang sangat terkenal dan yang telah disepakati oleh jumhur ulama ada 41 tarekat antara lain Qadiriyah, Naqsabandiyah, Ghazaliyah, Halwatiyah dan lain-lain sebagainya. Di antara mereka ada yang menempuh jalan latihan-latihan jiwa dari tingkat yang paling rendah yang dinamakan nafsu amarah ke tingkat-tingkat nafsu lawamah terus ke tingkat nafsu mutmainnah kemudian ke tingkat nafsu mulhamah dan ke tingkat nafsu radiah kemudian ke tingkat nafsu murdiah dan terakhir ke tingkat nafsu kamaliyah dalam pada itu ada pula yang menempuh jalan tiga tingkatan di dalam ilmu tasawuf disebut takhalli tahalli dan tajalli yang masing-masing artinya mengosongkan diri dari sifat-sifat yang tercela, kemudian mengisinya dengan sifat-sifat yang terpuji. Sesudah itu barulah memperoleh tajalli kenyataan Tuhan. Memang tokoh-tokoh sufi terdapat perbedaan-perbedaan dalam menempuh jalan tarekah atau sistem dalam melakukan riadah atau latihan-latihan subinya yaitu untuk mencari hubungan dengan Tuhan, untuk mencapai hakikat ketuhanan yang sebenarnya. Selanjutnya, tumbuhlah tarekat-tarekat tersebut. Mereka mulai merasa perlu menentukan tarekat atau sistem pelajaran yang diterima oleh murid dari gurunya dengan gelar syekh ketua atau mursyid petunjuk jalan Tarekat-tarekat suluk itu laksana pesantren kita di Indonesia Pada masa sebelum terbentuknya madrasah-madrasah Dengan berkembangnya kembali di tanah air kita Pengajian-pengajian pesantren akan memberi harapan kita bagi generasi-generasi muda dan akan dapat diselamatkan dari kerusakan akhlak pada suatu tingkat masyarakat yang lebih baik akan dapatlah dimengerti bahwa hidup kehoranian di dalam ilmu batin yang dapat menyelamatkan manusia dari siksaan kebendaan guru-guru tarekat itu telah mengadakan usaha percobaan dengan beberapa tata cara dan kaifiat dalam usaha seperti itu banyak salik yang berhasil mendapat natijah atau faedah dari tata cara dan kaifiat itu. Pelajaran di dalam ilmu tarekat itu selain mempelajari syariat agama, maka yang sangat penting di dalamnya ialah dengan perantaraan guru mempelajari zikir dan wirid di dalam menuju jalan mengenal Allah. Masing-masing guru atau mursyid mempunyai sistem hidup kerohanian di dalam Islam dimulai dari kehidupan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabatnya yang utama dan terdapat pula dalam kehidupan para nabi-nabi yang terdahulu. Nabi Muhammad sebelum menghadapi pekerjaan besar yang akan menggemparkan dunia itu lebih dahulu Umar Usman dan Ali dan beberapa sahabat teras lainnya Umat Islam ketika permulaan berkembangnya agama Islam itu Sahabat-sahabat Nabi yang utama Yang mencontoh kehidupan Nabi Telah dapat menggabungkan kehidupan lahir duniawi Dengan kehidupan kerohanian di dalam hidup sehari Meski mereka menjadi khalifah yang utama Seperti Abu Bakar Umar, Utsman dan Ali di mana segala warna kehidupan itu telah mereka penuhi dengan hidup kerohanian hidup yang ditegakkan atas kemurnian jiwa dan kebersihan hati memperkuat iman, keyakinan dan kekuatan batin berkat hidup kerohanian kaum muslimin di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka mencontoh dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka berjuang menegakkan suatu negara untuk ketinggian agama Allah sampai jatuh kekuasaan lawan-lawannya ke bawah telapak kakinya. Hancur singgah Kaisar Romawi punya mahligai Isra dari Persi terpegang kunci barat dan timur kekayaan limpah harta bertimbun timbun namun semua itu bukanlah dunia Hanyalah barang-barang yang kepan Bertengah tengah jalan Dalam menuju tujuan yang sebenarnya Tujuan paling besar Yaitu Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Mengenal Allah subhanahu wa ta'ala Ma'fadanya Nabi menyatakan dirinya sebagai pesuruh Allah Rasulullah Beliau bertahun-tahun pergi Menyisihkan diri Mengasingkan diri Semedi khalwar hari-hari Bermalak sendirian di Gua Hera Dalam khalwat beliau Beliau duduk bertafakur pada segala af'al Allah Berzikir terus menerus semata-mata mengingat kepada Allah Dengan ikhlas dan sempurna Sehingga biasa terputus hubungannya dengan yang lain daripada Allah subhanahu wa ta'ala Tiada yang dipikirkan Nabi Muhammad tiada dunia yang dipikirkan yang ada hanyalah Allah Subhanahu wa taala